Pensavate fosse finita, vero? Eh no, il sogno continua, sognando con voi Otto Freezer. Dopo di noi, Game Over. Allora io vi lascio al vostro sketch. Certamente. Signore e signori, per voi Rafaniello e Fefè, i comicissimi. Buona, buona visione. Aspetta, voglio un pure. Ah, se ne è giunto pure Fefè. Allora fammi dormire un po', ya. Ah, non andiamo un po'. Se ne è giunto. Ah, su. Ma chi si sta? Siamo a dormire. Rafaniello. Rafaniello. Ehi! Mannaggia la miseria, mannaggia. Guarda Fefè, ma tu stai sempre come un mariuolo. Ma come si tu fa con dormi te? sempre, tu Assietta, dormi assietta. sempre, Mannaggia la miseria, mannaggia. Assietta, assietta. Ah, Ah. Mannaggia. Nata volta. volta. Che è successo? Ma tu sai, ci siamo con questo perché ancora? Eh, non fa niente, assietta. Ah, su. Che sei venuto a fare, ah? Allora, Rafaniello, Rici, rici. sono venuto qui per portare una botta di cultura. No, se cosa non le fa. Che cosa? Annanzi a un cofano e gente muore botta a me. No. Mannaggia. Allora, passiamo là fuori e ci, ci vediamo ammazzati. Buone cose. Allora, Rafani, Che è? sono venuto qui Ah, per darti insegnamento. insegnamento, e che è sta cosa? Esattamente, modo di Cambres Ambres. Ha già portato una bellissima poesia. E fa una cosa, sai già letto coppa 6, già? Se la dice buono, trovo una bella fella di pane, sale, olio e pimmarola. Che cosa? Sale, olio e pimmarola. Che sono questi pimaroli? Che la cosa rossa che si spreme, ma mangiamo tu. Pomodoro! Ah, è pomodoro, io ci da retto. Mannaggia, la capo mannaggia. Dici, ah, Allora, ma tengo questa stampata proprio in da mente. Cavolo, allora tieni, cavolo, ah, cavolo. tieni scritto in fronte. Ecco, che dite proprio io. Ma io non bevo niente. Dare che subito. Eh, diciamo. Sono, ma ricordo tutto cosa che dite. Fai professore, fa. Allora, fammi ricordare buono. 5 maggio. E chi ha dentro questa pazienza? E che cosa? Aspetta fino ai 5 maggio, chi ha dentro questa pazienza? Allora, Ya, passiamo a Dicelo Nanzi. mo, non dice 5 maggio. Allora, Allora. è del grande Napoleone. Ah, o cane, se non chianghire. No, mannaggia, mi stai... Allora, Napoleone Corso. La macelleria a basso costo, Vittorio Emanuele. Ah, non mangio raro. No, non da ciro. Ah, mi stai- Allora, ma come Gissi e Pino, lui? Mannaggia caddarella, professore, Che è? Fefè. Tu e sti Pino, non la fornì. Perché? Ma ha acchiappato moglie dell'autrice. Cai? Ah, è vicino a me, quello Fefè si piglia troppi Pino. Eh beh, Quello ti viene che la malattia, che la malattia che ti scorda e cosa, come si chiama? l'Alzheimer. La malattia tedesca. Oh pastore tedesco, ma che dici? Che dici? Vai, ah. Dice la poesia. Aspetta, fammi ricordare buono. Eh. Ehi fu, No, non io faccio cosa. che cosa? Ho fatto di fumare. Mannaggia, cattarella. O fume a ciccia. Sapere ne vedi. Allora, Allora, perciò- passiamo a Nazzu parlato a passare. Detto fu. Ne fumo. Non parlato a passare. Leve mano a culo. Ehi fu, Abbiamo capito che fu. siccome è immobile, Ma non arriva a ma. che cosa? E mobile, la stanzetta nuova. Ya non mangia un biccaro. Non da biccare, non da biccare. Come ci fa con te? Ma sei sempre ignorante. Lo sapevi come fa con me? Ehi, Con macette ciusci. come facete ciusci? Ciusciava sempre, tu ciusci sempre. Eh? Oh, una bella cosa a tutto quanto. Fammi vedere che dici. eh. Sono venuto con il sorriso. Vi saluto troppo mush. Ma ormai Curafanel è un caso perso. Ma che stai dicendo? Va a te all'occhio, va a te. Va a te, no. Ciao. Arrivederci, arrivederci. Dopo di noi, Game